Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw, daꞈ ve awˬ nyi suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw piˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 23 hk'awꞈ maˇ chi ha pa 16 nyi shiˉ peuˬ awˇ nyi g'aˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve awˬ lawn awˬ hk'aw leh, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 6 ka neˉ 26 hk'aw lo cawˬ taˍ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 4 ka neˉ 26. Nawˬ hui nyi ma zuhˆ ve htawˇ venˇbaˆ taˇ te. Mvuhˇ nyi maˇ k'ai sheˍ htaˇ, nyi ma zuhˆ ve teˇ ceuˬ htaꞈ mehˉ k'ai piˇ lawˬ-oꞈ. Co zuhˬ ha zuhˬ gaˇ k'o, nyi ma taˇ zuhˆ. Teˇ pawˆ htaˇ, awˬ shaˍ laꞈ teˇ g'aˇ geh lo awˬ taꞈ pehˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ henˇ chehˇ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ beuꞈ puiˉ jaˇ ve caˬ beuꞈ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve hk'e le, cu htaꞈ maˇ yaꞈ maˇ yaꞈ puiˉ leh chehˇ puiˉ jaˇ ve caˬ dawˇ sha k'oˆ ve nyiˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Teˇ nyi htaˇ, te leˬ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo caˬ dawˇ sha k'oˆ ve chaw, caˬ beuꞈ paˍ teˇ g'aˇ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ chuˬ hpehˇ piˇ ve pa taw, beuꞈ jaˇ k'awꞈ te hk'awꞈ-e maˇ g'aˇ. Ca pa taw awˬ shaˍ laꞈ geh ca taˍ la ve yoˬ. Caˬ dawˇ sha ngaˬ chuˬ hpehˇ laˇ ve, shaˍ laꞈ nawˬ hk'a leh suhˉ jehˬ k'o jehˬ laˇ, nawˬ maˇ jehˬ laˇ k'o, ngaˬ nawˬ geh liꞈ maˇ heˆ-oˬ, ngaˬ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, caˬ dawˇ sha kaꞈ awˬ paˇ laˬ leh k'ehˉ mehˆ hpfuhˇ k'ehˉ sheˍ te leh shaˍ laꞈ nyi-a ve, caˬ beuꞈ paˍ teˇ g'aˇ yuˬ lo k'o, awˬ pawˆ awˬ shaˍ laꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ mvuhˇ chuˇ mvuhˇ nuˬ te leh, teˇ cuˇ yehˬ lonˉ teˇ hk'aˆ teˇ lawˬ yawˇ tiˉ te caˍ ve hk'e le, mvuhˇ chuˇ mvuhˇ nuˬ te leh beuꞈ suhˍ beuꞈ kaˆ te chehˇ ve g'a mawˬ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ shaˍ laꞈ chi yawˇ ve beuꞈ jaˇ ve yawˇ ve awˬ taꞈ pehˇ caˬ beuꞈ paˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Nawˬ nyi ma hk'a cawˇ cawˇ taˇ zuhˆ. Nawˬ nyi ma zuhˆ ve lehˬ, nawˬ htaꞈ te luˬ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Nawˬ ve mawꞈ k'aw hk'aw lo ciˍ hk'aˬ nyiˇ maˬ cawˬ le k'oˆ ve, awˬ hawˉ awˬ na pawˆ k'o ciˍ 32 maˬ cawˬ ve yoˬ. Ha tehˬ hk'aˬ nyiˇ maˬ cawˬ le? Ha tehˬ teˇ maˬ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Ciˍ hk'aˬ nyiˇ maˬ hk'ehꞈ-oˬ le? A shaꞈ i htaˇ teˇ pawˆ hk'ehꞈ ve, mawˇ la htaˇ teˇ pawˆ hk'ehꞈ ve nyiˇ ciˍ hk'ehꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ hk'e yoˬ law k'o, chaw nawˬ hui hk'aˆ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo hk'aˆ jaˇ lo chehˇ ve lawˇ pfuhˍ teˇ g'aˇ, nawˬ maˇ mawˬ jaw laˇ k'oˆ ve, mawˬ jaw k'oˆ ve. Yawˇ ciˍ hk'aˬ nyiˇ ciˍ cawˬ sheˍ le? Yawˇ ciˍ nyiˇ ciˍ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. K'o yawˇ ha tehˬ kaꞈ cawˬ mawˬ sheˍ leh k'o, yawˇ ve ha tehˬ kaꞈ cawˬ chehˇ sheˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ ceˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ shaˍ laꞈ chi k'oˆ piˇ ve, Caˬ beuꞈ paˍ-e, beuꞈ ve teˇ ceuˬ heh ve nyi ma uiˍ ve htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Nawˬ ve mawꞈ k'aw hk'aw lo nyi-a nyi, heh jaˇ ve ciˍ k'oˆ ve chaw hk'ehꞈ-e puiˉ leh, nuˇ jaˇ ve ha tehˬ k'oˆ ve chaw maˇ hk'ehꞈ-e puiˉ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ beuꞈ leh nyi ma zuhˆ leh, lehˬ shu htaꞈ yaꞈ gaˇ leh shu htaꞈ deˇ gaˇ leh shu htaꞈ canˬ gaˇ ve, nawˬ nyi ma zuhˆ ve chaw heh ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, maˇ yeˬ teˇ hkui tiˉ hteh tuˬ yoˬ. Caˬ dawˇ sha nyi nawˬ mehˆ hpfuhˇ gawˬ lehˬ te k'ehˉ shehˍ te chehˇ ve, yaꞈ sheh nawˬ hui nehˬ yaꞈ daꞈ ve neˇ yawˇ maˇ nawˇ nawˬ chi beuꞈ hk'a gaˬ mvuhˇ chu mvuhˇ nuˬ beuꞈ suhˍ beuꞈ kaˆ te taˍ ve. Chi pa taw nawˬ ciˍ hk'e taˇ te, ha tehˬ hk'e te, nyi ma nehˬ lehˬ taˇ tehꞈ k'oˆ leh maˍ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nyi ma zuhˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ mawˇ la piˇ lawˬ ve yoˬ. Beuꞈ puiˉ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, mehˆ hpfuhˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chuˇ nuˬ buiˇ nuˬ cawˬ ve, mehˆ hpfuhˇ kehˬ maˇ cawˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ yawˇ ve a shaꞈ kaꞈ maˇ zuhˬ ceˇ. Yawˇ hoꞈ ha nyi k'o, mawˇ jaˇ ve awˬ hoꞈ ceh tiˉ tawˆ la ve pa taw, mawˇ ve teˇ ceuˬ maˇ daꞈ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ chehˇ a cawˬ sha hpawˇ htaꞈ g'a k'oˆ k'o, shu htaꞈ beuꞈ puiˉ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ chi, oˉ k'oˍ naˬ hk'e ceˇ, oˉ peˍ g'aꞈ htaꞈ naˬ hk'e ceˇ, awˬ lawn k'o yawˇ awˬ fuiˉ k'oˍ hk'aw lo kanˉ hk'a dehꞈ maˇ te ve htaꞈ pa taw, k'o nyi ma kaꞈ zuhˆ puiˉ jaˇ ve hk'e nyi ma nyiˉ tuˬ kaꞈ peh jaˇ ceˇ. Nyi ma ce la ve ceˇ, awˬ suhˍ mvuh ve k'o, nyi ma shiˍ awˬ caˆ awˬ hk'aw lo awˬ chu teˇ hpaˍ biˇ ve chi hk'e teˇ hpaˍ kaꞈ nawˬ beuꞈ ve nyi ma zuhˆ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ la puiˉ ve yoˬ tehꞈ, chehˇ a cawˬ sha hpawˇ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui nyi ma zuhˆ ve htawˇ venˇbaˆ taˇ te, mvuhˇ nyi maˇ k'ai sheˍ htaˇ nyi ma zuhˆ ve teˇ ceuˬ htaꞈ mehˉ k'ai piˇ lawˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve. Nyi ma taˇ zuhˆ tehꞈ lehˬ k'oˆ maˇ g'a law le, chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw, aˬ miˍ shaˉ hk'oˆ awˬ caˇ ve pa taw, chiꞈ cuˉ-e te leh meh ve hk'oˆ caˇ ve pa taw, chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ beuꞈ puiˉ ve yoˬ. Nyi ma zuhˆ puiˉ ve yaꞈ hk'aˇ venˇbaˆ taˇ te k'oˆ ve teˇ maˬ, beuꞈ a ve teˇ yanˇ te chiˉ kaꞈ taˇ te k'oˆ ve, beuꞈ a k'o beuꞈ leh te tawˆ la ve teˇ maˬ kaꞈ maˇ cawˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Beuꞈ a leh te ve kanˉ awˬ hk'aw lo maˇ cawˇ ve k'oˆ chi hk'awꞈ g'a mawˬ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ te 16 awˬ hk'aw lo, Aˍdanˍ Eˇvaꞈ ve yaˇ paˍ Kaˍiˉnaˆ leh Aˍbeˍlaˆ, Kaˍiˉnaˆ awˬ ceˇ caˬ hu awˬ ceˇ hu leh, G'uiˬsha tuˉ tanˇ ve Aˍbeˍlaˆ awˬ hk'aw leh muiˬ caˇ vaˇ caˇ leh G'uiˬsha tuˉ tanˇ ve, Aˍbeˍlaˆ ve tanˇ tuˬ hteˇ cawˇ leh G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve Kaˍiˉnaˆ ve tanˇ tuˬ htaꞈ maˇ yuˬ htaˇ beuꞈ jaˇ ve ceˇ. G'uiˬsha kaꞈ beuꞈ ve, Aˍbeˍlaˆ kaꞈ beuꞈ ve yaˇ pa taw, awˬ nyi paˍ Aˍbeˍlaˆ heˍ shiˍ k'ai leh, Aˍbeˍlaˆ htaꞈ tiˇ pehˍ piˇ ve. Hk'e ma pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi k'aw a ve kaꞈ tiˇ pehˍ htaꞈ hk'a gaˬ hpehꞈ la ve le k'oˆ k'o, beuꞈ ve lehˬ nyi ma zuhˆ ve beuꞈ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 34 maˬ ka naˉ 1 te 31 awˬ hk'aw lo Yaˍkoˆ yaˇ 12 g'aˇ, yaˇ paˍ 12 g'aˇ, yaˇ miˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve, yaˇ miˇ Diˉnaˆ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi htaˇ yawˇ lehˬ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo cawˬ ve Sheˍhkeˍ lo, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo cawˬ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ geh ca geuˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Haˍmawˍ ve yaˇ paˍ Sheˍhkeˍ chi Diˉnaˆ htaꞈ dawˇ cawˇ jaˇ leh nyiˇ beh piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ le. Nyiˇ beh piˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e te piˇ ve htaꞈ g'a shiˍ leh, Yaˍkoˆ ve yaˇ uiˍ hpehꞈ ve Suˉmonˍ leh Leˍviˆ chaw nyi ma zuhˆ jaˇ. Chi pa taw oˇ ve kaꞈ chaw mawˇ shiˍ leh ca k'awꞈ na la ve naˉ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ chi nawˬ yaˇ miˇ htaꞈ haꞈ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve heuˆ tcuh laˇ k'oˆ ma k'oˆ leh, ca lawˬ hkawˉ laˇ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma awˬ liˇ teh piˇ le k'o, awˬ guiˬ meuˇ shawˍ k'o, nawˬ hui venˇ yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ guiˬ meuˇ shawˍ k'o, ngaˬ nyi ma heuˆ tcuh laˇ k'oˆ ve naˉ, hk'a paˍ teˇ deˇ leh le. Oˇ hk'e pa taw, chi ve Sheˍhkeˍ kaꞈ Diˉnaˆ haꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ awˬ to taˍ leh yawˇ ve awˬ pa taˍ leh, teˇ venˇ awˬ hk'aw lo ve hawˉ hk'aˆ paˍ hk'a peu-eˬ chi awˬ guiˬ meuˇ hpoˆ shoˍ sheˍ ve yoˬ. Awˬ guiˬ meuˇ shoˍ ve k'oˆ ve chaw mawˇ shoˍ ve lehˬ, naˬ jaˇ naˉ tu maˇ gaˬ law le. Hawˉ hk'aˆ paˍ ve mawˇ awˬ oˇ tcuh lo awˬ guiˬ k'oˆ shawˆ baˬ ve law, naˬ jaˇ ve pa taw leh, naˬ zuhꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ Ruˇbeˍ leh, chi ve Siˉmonˍ leh Leˍviˆ lehˬ, aˉ htaw taˆ e ve leh yawˇ hui venˇ hk'aw lo k'ai leh, hawˉ hk'aˆ paˍ awˬ guiˬ meuˇ shoˍ leh naˬ zuhꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ tiˇ pehˍ piˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, beuꞈ ve nyi ma zuhˆ ve ngaˬ hui chaw, ngaˬ hui ve yaˇ, ngaˬ hui ve awˬ nyi ma htaꞈ chi hk'e ca te la ve hk'a peu-eˬ suh keunˍ ve k'oˆ leh, beuꞈ leh nyi ma zuhˆ ve awˬ hk'aw lo te piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 11, 12 awˬ hk'aw lo kaꞈ, Eˇjiˇtuꞈ chaw teˇ g'aˇ chi Heˍbrehˇ chaw teˇ g'aˇ htaꞈ jawꞈ piˇ ve ciˍ yanˍ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, yawˇ hkanˍ maˇ g'a, hkanˍ maˇ tawˆ hkanˍ maˇ g'a leh, beuꞈ jaˇ ve nyi ma zuhˆ jaˇ ve ngaˬ hui chaw hk'e ca te la ve k'oˆ leh, Eˇjiˇtuꞈ htaꞈ yawˇ tiˇ pehˍ sheˍ ve yoˬ. Chi pa taw tiˇ pehˍ ve awˬ lawn oˇ ve te leh Moˉseˍ chi g'a hpaw toˇ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Aˬ htoꞈ ma taw chi hk'e hpehꞈ la, nyi ma zuhˆ ve beuꞈ ve pa taw hpehꞈ la ve yoˬ. Heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ ve 20 ka naˉ 10 te leh 11 awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha hk'aˬ ma caˍ piˇ taw piˇ kaꞈ, tuꞈ kuiˬ hkanˍ kuiˬ g'a hpuˇ a laˇ k'o, hk'anˇ ve tiˉ te ve pa taw, Moˉseˍ leh Aˍronˍ kaꞈ beuꞈ jaˇ ve, G'uiˬsha geh k'awꞈ na nyi htaˇ, haˉ hpawˇ aꞈ tawˇ yaw piˇ-oˆ. Ngaˬ haˉ hpawˇ g'uˇ suhˍ lo chehˇ a tuˬ ve iˉ kaˆ tawˆ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ kaꞈ, Moˉseˍ chi htoꞈ ma k'oˆ le, chaw hpfuhˆ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui maˬ haˉ hpawˇ chi htaꞈ iˉ kaˆ g'a tawˆ la piˇ tuˬ ve laˇ k'oˆ leh, yawˇ yuˇ fuˍ taˍ yuˬ leh, nyiˇ hk'e jawꞈ a ve yoˬ. Iˉ kaˆ teˇ g'aˇ tawˆ la ve yoˬ. Nyi ma zuhˆ leh yawˇ ve chaw aꞈ deˇ ve, chaw hpfuhˆ teˇ hpaˍ tehꞈ G'uiˬsha ve chaw aꞈ deˇ ve, G'uiˬsha huˉ a laˇ tuˬ yoˬ, tawˇ yaw piˇ-oˆ k'oˆ ve aꞈ maˇ na leh nyi ma zuhˆ jaˇ ve pa taw, nyiˇ hk'e dawˆ a ve pa taw, Moˉseˍ leh Aˍronˍ kaꞈ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo maˇ g'a loꞈ e taˍ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Nyi ma zuhˆ leh beuꞈ ve pa taw te tawˆ la ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Suhˉ jehˬ ve liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ ka naˉ 1 te leh 9 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Saˍsonˍ lehˬ Hpiˇliˇtiˆ yaˇ miˇ Tiˉmaˍnaˆ venˇ hk'aw lo cawˬ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ htaꞈ heuˆ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ k'awꞈ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, k'awꞈ k'awꞈ la ve, k'awꞈ k'awꞈ la teˇ pawˆ yawˇ Tiˉmaˍnaˆ venˇ hk'aw k'awꞈ k'ai leh yawˇ ve awˬ miˇ ma geh k'ai htaˇ, shu maˇ loꞈ e tcuh. Nawˬ ngaˬ yaˇ miˇ htaꞈ maˇ heuˆ gaˇ, beuꞈ jaˇ leh maˇ heuˆ leh baˬ oˇ ve hehˉ dawˇ leh ngaˬ shu htaꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ k'awꞈ heuˆ tcuh ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, Saˍsonˍ chi beuꞈ jaˇ ve pa taw, heh hpuiˇ 300 hkeh htaꞈ hpehˇ leh mehˍ htuˇ hpehˇ tsuhꞈ daꞈ leh mehˍ htuˇ hpehˇ tsuhꞈ daꞈ kuiˬ aˬ miˍ bawˇ keu leh oˇ, Tiˉmaˍnaˆ venˇ yaˇ Hpiˇliˇtiˆ chaw hui teˇ hpaˍ ve ti mi hk'aw lo hpehˇ keu piˇ a ve, hk'a peu-eˬ toꞈ baˬ peuˬ ve chi hk'e te ve chi a shu aꞈ pa taw le tehꞈ g'a k'awꞈ shiˍ ve teˇ yanˇ, Saˍsonˍ ve awˬ miˇ ma chi cawˬ ve yawˇ ve awˬ pa chi awˬ hk'aw leh Saˍsonˍ geh maˇ k'awꞈ ka leh awˬ kaˍ nawˬ chaw aꞈ ka piˇ ve tehꞈ g'a shiˍ htaˇ, venˇ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ nyi ma zuhˆ jaˇ leh, Saˍsonˍ ve awˬ miˇ ma maˇ k'oˆ, awˬ pa maˇ k'oˆ, tiˇ pehˍ piˇ ve, Saˍsonˍ kaꞈ nyi ma k'awꞈ zuhˆ jaˇ ve hk'aw k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Oˇ gaˇ ve awˬ nyi ma zuhˆ ve awˬ yanˇ htaˇ dawˇ nyi leh dawˇ cheˆ leh te ve hk'a peu-eˬ lehˬ, yaꞈ ve hpiˆ ve deˇ deˇ hpehꞈ leh, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ htaꞈ te maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ nyi ma zuhˆ jaˇ ve pa taw, co te ve nyi ma zuhˆ leh te ve awˬ hk'aw lo luˬ k'ai sheˆ k'ai taˍ ve hk'a biˇ cawˬ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ nyi ma maˇ zuhˆ laˇ, nyi ma zuhˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ dawˆ ve, yaˇ teˇ hpaˍ jawꞈ ve, jawꞈ lawꞈ lawꞈ dawˆ lawꞈ lawꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi haiˬ jaˇ hko jaˇ leh laˇ, maˇ heˆ teˇ pawˆ pawˆ k'o ngaˬ hui nyi ma zuhˆ ve pa taw dawˆ ve. Nawˬ beuꞈ ve na-e tuˬ awˬ pon yaˇ dawˆ ve chi hk'e taˇ te chi ve te maˇ hpehꞈ. Nawˬ yaˇ naˬ ve ceh yoˬ, awˬ bon maˇ cawˬ. Nawˬ beuꞈ jaˇ leh nyi ma zuhˆ jaˇ leh yaˇ dawˆ ve k'oˆ chaw maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ hti shu mawˇ ca hk'awˇ laˇ ve pa taw, maˇ daꞈ tehꞈ shiˍ ve pa taw, cawˇ ve awˬ hk'aw lo maˍ piˇ ve k'o cawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ nyi ma zuhˆ ve na-e tuˬ awˬ pon yaˇ dawˆ ve k'o lehˬ maˇ cawˬ. Chi pa taw nyi ma zuhˆ htaˇ ngaˬ hui teꞈ chiˉ maˇ g'a dawˇ cheˆ tuˬ loˍ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve, nawˬ hui nyi ma zuhˆ kaꞈ venˇbaˆ taˇ te k'oˆ ve, nyi ma zuhˆ leh te ve hk'a peu-eˬ chaw venˇbaˆ hpehꞈ ve pa taw nyi ma zuhˆ k'o teꞈ chiˉ taˇ te tehꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Mvuhˇ nyi maˇ k'ai sheˍ htaˇ nawˬ nyi ma zuhˆ ve htaꞈ na-e piˇ lawˬ-oꞈ. Chi mo mo taˇ g'awˬ zuhˬ chehˇ k'oˆ ve nawˬ nyi ma zuhˆ ve chi haˆ na-e tuˬ loˍ ve k'oˆ ve, mvuhˇ shawˉ mvuhˇ htiˇ la leh mvuhˇ nyi loꞈ-e ve hk'a gaˬ kaꞈ nawˬ nyi ma zuhˆ ve chi maˇ na-e sheˍ k'o nawˬ lehˬ venˇbaˆ teˇ ceuˬ ceuˬ te tawˆ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ taw beuꞈ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ chaw nawˬ Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve mehˆ laˇ, nyi ma zuhˆ kaꞈ mvuhˇ nyi maˇ loꞈ-e sheˍ htaˇ nyi ma zuhˆ ve htaꞈ na-e piˇ-oˆ k'oˆ ve mehˆ laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, nyi ma zuhˆ ve chaw hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ le k'o, Mvuhˇ nyi ngaˬ loꞈ e tcuh mehˆ yawˇ hk'aw yawˇ loꞈ e ve, ngaˬ nyi ma zuhˆ ve maˇ na e k'oˆ ve, chi hk'e ve chaw teˇ hpaˍ te tawˆ la ve kanˉ, yawˇ tawˆ la ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ teˇ maˇ kaꞈ yehˇ caˇ g'a ve maˇ cawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui nyi ma maˇ zuhˆ tuˬ loˍ ve awˬ lawn k'o, nyi ma zuhˆ leh a shaꞈ kaꞈ ngeh ve, awˬ to kaꞈ mawˇ e ve, naˬ ve gawˬ ve kaꞈ hpehꞈ la ve, shu awˬ pon kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ, teˇ g'aˇ kaꞈ awˬ pon kaꞈ maˇ cawˬ. Nyi ma zuhˆ leh beuꞈ leh te ve lehˬ, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon taˍ leh chaw teˇ g'aˇ awˬ pon kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ ve htaꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ g'a te tawˆ tuˬ awˬ pon, nyi ma zuhˆ laˇ k'o hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ k'o, ngaˬ hui jaw k'ai g'a ve yoˬ. Nyi ma zuhˆ ve htaꞈ g'aˇ ve lehˬ, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma zuhˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 13 maˬ ka naˉ 4 leh 5 awˬ hk'aw lo, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ leh ha k'aˉ puiˉ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve lehˬ, maˇ hkawehˇ puiˉ, maˇ caˆ muiˬ puiˉ, nyi ma uiˍ mvuh ve maˇ cawˬ. Haꞈ pehnˇ ve lehˬ, maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ te puiˉ, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon maˇ ca puiˉ, nyi ma maˇ zuhˆ puiˉ, shu awˬ hk'oˆ venˇbaˆ maˇ taˍ puiˉ. Haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ la k'o, nyi ma zuhˆ ve htaꞈ g'aˇ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve yoˬ. Nyi ma zuhˆ ve htaꞈ g'aˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, shu htaꞈ na g'a piˇ leh venˇbaˆ hpehˇ piˇ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te laˇ k'aꞈ k'ehˉ te piˇ k'o, nyi ma maˇ zuhˆ k'o, nyi ma maˇ zuhˆ tuˬ loˍ ve le. Nyi ma zuhˆ ve htaꞈ na e piˇ lawˬ ve chaw na g'a piˇ ve, venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma zuhˆ ve leh beuꞈ ve htaꞈ na e piˇ, nyi ma zuhˆ leh beuꞈ jaˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, teꞈ chiˉ tawˇ taˇ yaw. Hk'a yaw ve hk'a peu-eˬ hpiˆ ve, hk'a dawˇ chehˇ ve hk'a peu-eˬ yaꞈ e ve, chi pa taw nyi ma zuhˆ jaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ tawˇ taˇ yaw, taˇ dawˇ cheˆ, taˇ iˉ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyi ma zuhˆ jaˇ ve g'a hpuˇ laˇ ve k'o, nawˬ teꞈ chiˉ maˇ te sheˍ htaˇ taˇ iˉ chehˇ-aꞈ. Shaˉ hk'a leh g'awˬ keu-a le. Hk'a leh g'awˬ keu hk'a leh g'awˬ tawˆ, shaˉ hk'a leh g'awˬ keu hk'a leh g'awˬ tawˆ awˬ lawn k'o, nawˬ ve nyi ma hk'aw kiˇ jaˇ-oˬ ve, chi pa taw k'awehˇ lawˬ-e k'ai tuˬ, shaˉ hk'a leh g'awˬ keu, bon hk'a leh g'awˬ baˬ le, chi ve kaꞈ te tuˬ loˍ ve k'o, awˬ yanˇ teˇ hkui yuˬ-a le. Chaw maˇ chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ k'ai-a, mvuhˇ hpeꞈ lo chiˇ nyi piˇ-a, mvuhˇ hk'oˆ miˬ hk'oˆ lo chiˇ nyi piˇ-a le. Awˬ lawn oˇ ve htaꞈ nyi ma hk'aw taˇ loꞈ la tcuh, awˬ lawn oˇ ve htaꞈ awˬ baˬ lo teˇ hkui yuˬ baˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui nyi ma zuhˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu tawˇ tawˇ g'aw piˇ-a. Ngaˬ nawˬ g'a ve Liꞈ hpu tawˇ aˬ htoꞈ ma cawˬ le. G'uiˬsha geh bon lawˬ. Awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ piˇ-a. Awˬ hk'e nawˬ nyi ma zuhˆ ve htaꞈ na g'a tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo lehˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ hpehꞈ pa taw nyi ma maˇ zuhˆ tuˬ lehˬ chaw maˇ cawˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ nehˉ nyi ma zuhˆ jaˇ ve pa taw, bon yehˬ hk'aw lo le, hpu pa chehˇ ve yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ, gu ehˉ teˇ hpaˍ hawˇ chehˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ caꞈ baˬ beuˆ baˬ leh, aˉ hkeh yuˬ leh g'aꞈ jawꞈ ve k'oˆ ve Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve, beuꞈ jaˇ ve nyi ma zuhˆ jaˇ ve htaꞈ ma pa taw le. Maˇ heˆ heˆ te-a laˇ ve k'o, nyi ma zuhˆ jaˇ ve, maˇ heˆ heˆ te-a ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ma zuhˆ leh cawˇ ve awˬ ceuˬ te la tuˬ tiˉ k'o daꞈ ve htawˇ, tawˇ g'awˬ daꞈ leh tawˇ hteˇ daꞈ leh a shu yawˇ ve a loˍ maˇ k'ai ve pa taw, nyi ma zuhˆ ve teˇ ceuˬ tiˉ k'o, teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ. Nyi ma zuhˆ ve lehˬ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ luˬ tuˬ te piˇ lawˬ ve yoˬ. Nyi ma zuhˆ lehˬ, ngaˬ hui mawꞈ k'aw hk'aw cawˬ ve ciˬ hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ ma heh ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, lehˬ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ hteh baˬ-e ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw hk'aw lo cawˬ ve ha tehˬ lehˬ nuˇ-ehˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, chi hk'aˬ maˇ hk'ehꞈ peuˬ kaꞈ ha tehˬ lehˬ maˇ hk'ehꞈ maˇ cheˆ-e. Ha tehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw nyi ma zuhˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, luˬ k'ai mehˉ k'ai puiˉ ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ luˬ k'ai g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ, nyi ma yeunˇ hkanˍ puiˉ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ha tehˬ hk'e hpehꞈ ve pa taw hk'aˬ htaˇ kaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw co zuhˬ ha zuhˬ chehˇ gaˇ k'o, nyi ma taˇ zuhˆ. Heh ve ciˬ hk'e le taˇ te. Co zuhˬ ha zuhˬ chehˇ gaˇ k'o, nyi ma nuˇ nehˬ ve ha tehˬ hk'e le nyi ma nuˇ nehˬ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ leh, shu htaꞈ ha lehˬ piˇ g'a ve, nawˬ ve mehˆ hpfuhˇ hk'oˆ lo ha pa hk'e le awˬ g'euˆ ba leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ hk'e leh, liꞈ ngaˇ yehˉ kuˬ hkawˇ hk'e na sha ve awˬ hk'aw lo, nawˬ ve mawꞈ k'aw hk'aw tawˆ la ve tawˇ hkawˇ lehˬ, pehˇ g'uiˬ hk'e mehˬ ve tawˇ hkawˇ shu htaꞈ piˇ g'a tuˬ ngaˬ hui coˇ caˇ veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ hpehꞈ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw, teˇ haˉ ma gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'aˇ jehˇ taˉ leh daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ. Miˬguiˬ chi teˇ maˬ awˬ hk'oˆ mvuhˇ naw ma teˇ maˬ awˬ hawˉ hk'a chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve, te ve dawˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ g'a leh, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jehˬ teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˇ tuˬ dawˇ ha tuˬ htaꞈ g'a ponˬ ve hk'e, mehˆ shiˍ mawˬ daꞈ leh g'a tawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ shaˍ tiꞈ cawˬ ve pa taw, hk'aw ve naˬ ve suhˍ ve awˬ suhˍ tawˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha nawˬ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ, nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi teˇ hpaˍ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve ha lehˬ ve nyi hk'aˇ suh ve teˇ ceuˬ piˇ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ g'aˇ le le kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw bon naꞈ laˇ-oˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kanˉ te ve, cuˇ yiˍ ca ve, henˇ ve jawˬ ve hk'a peu-eˬ, henˇ ve awˬ hk'aw lo shiˍ la leh jawˬ ve shawˉ ve awˬ hk'aw puiˉ la ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw mehˆ g'uˇ suhˍ Awˬ bon uiˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ htaˇ hk'a gaˬ yaˇ hu duˬ kuiˬ hk'oˆ bon naꞈ laˇ-oˬ. Ngaˬ hui yehˬ k'a htaꞈ maˇ k'oˆ, yaˇ duˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, te luˬ te sheˆ laˇ chehˇ ve, bvuhˆ ve leh awˬ yeuꞈ keuˉ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ hui teˇ hpaˍ ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ha k'aˉ leh ponˬ laˇ hpehˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh naˬ kuiˬ htaꞈ gu na laˇ-oˬ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve, hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, nyi ma luˬ chehˇ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, g'a peunˍ kuiˬ g'a va kuiˬ maˇ cawˬ leh nawˬ geh lo bon lawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve bon lawˬ hkawˇ kaꞈ G'uiˬsha na yuˬ leh, awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.